Molto bravo, non si va bene. Украин сушла парши, да, на кире, шум ветинде сушла, массаж, и меня есть лярный без таки, жибер месяч, да. На крым татарлар, шум таки, я плавил, шум еще ветинде, ветинде. У ветинде интернет, как ветинде, я с вами еще херким, да, усвикер, не это, я дешу ветинде, у ветинде меня. Брда я гайб с геотр плавитана. Шитель татарлар он онлайн, а без татарлар гали, гилим югали, а зря гилим кирек, варсана. Гилим кирек. Хазык бізге жемағатшылығын көтеріге керек, шынки тезден бұла верховный мәхкеме. Хам анда қоралашақ тоғы бұтапыр Кашаповның іші. Шушы вазыретті біз президент Путинға ход әзірледік, хам жібердік. Анда біз аннан тәләп еттік. Кашаповның конституция берген хукукларын якларга. Чөнки ул бернинди канун да бузмады, ул конституция буенча хукуклары буенча гына эшләде. Чөнки Россия конституциясының 29-нчы маддәсендә анда бирелгән һәр кешегә сүз иреге хукукы бирелгән һәм һәр кеше үзенең сәяси уйларын, сәяси фикерләрен тарата ала. Таратала, бүтін жерге таратала дейілген. Хам біз анда яздық. Бұл үш жылға отырту қанунлы түгел, шынки Кашаповның ғайыплілігі дәлелленмеген. Біріншіден міне бұл биш текст, оларда бірін недерген анды низақ шығаруда йоқ, Россияға қаршы, Россияның бүтінлігін тоқатуға дағын бірнінді шақыру жоқ, анда бірнінді дәрін андай айбір жоқ. Екінші жақтан бұл экспертиза деген айбір, нашыл экспертиза негізінде үш жылға отырттылар, әмі экспертиза деген айбір, ол бек шиклі. Чүнкі анда көрсетілген енәсі, бұл низақ шығара бұл сөзлер. Янәсе, Россияны тарката, әмма ләкин бу бернишектәген дәлилләр мәгән.